Владимир Путин шкулсене юсамашкӑн Раҫҫей Президенчӗн резерв фондӗнчен 41 миллион тенкӗ укҫа уйӑрма йышӑннӑ. Ҫак укҫана ҫӗршыври тӑватӑ шкул илме тивӗҫнӗ. Мордва, Мари республикисенчи, Кострома облаҫӗнчи вӗрентӳ учрежденийӗсемсӗр пуҫне ҫак йыша Шупашкарти иккӗмӗш коррекци пуҫламӑш шкулӗ ача сачӗ кӗнӗ. Пурӗ 41 миллион тенкӗ ытларах уйӑрнӑ. Ҫав укҫан ытларах пайне, 15 миллион тенке, Чӑваш Республики илӗ. Шупашкарти коррекци шкулӗн ҫуртне ку укҫапа тӗпрен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ сӗтел-пукан тата вӗрентме кирлӗ оборудовани туянма шутлаҫҫӗ.